Sur la côte sauvage de Bretagne, Loïc, un pêcheur sans le sou, guidait son vieux chalutier à travers une mer déchaînée. La nuit était noire, le vent sifflait comme un loup en colère. La pluie tombait drue, cachant les étoiles. Loïc serrait la barre, ses mains gelées, luttant contre des vagues géantes. Il rêvait du port de Paimpol, où une lueur douce brillait au loin. Mais sa radio grésilla soudain. Une voix tremblante cria « À l'aide, mon bateau coule, quelqu'un est là !» Puis silence, juste des crachotements. Loïc hésita. Encore un riche perdu sur un yacht trop grand? Il grogna, mais fit demi-tour, affrontant la tempête. « Quel idiot !» marmonna-t-il, poussant le moteur. Les vagues cognaient son bateau, mais il suivit son instinct, plissant les yeux sous la pluie. Une lumière clignota au loin. C'était un yacht, penché, à moitié noyé, de la fumée s'échappant du pont. Une silhouette s'accrochait à un rail, essayant d'atteindre un canot. Loïc n'attendit pas. Il saisit une corde, ôta sa veste trempée, et plongea. L'eau était glaciale, pleine de débris. Il nagea vite, attrapant la fille, juste avant qu'elle ne glisse. « Tiens bon !» cria-t-il. Elle était faible, à bout de force. Il la tira jusqu'à son bateau et la hissa à bord. Elle s'écroula, inconsciente. Son pied saignait, entaillé par du métal. Sa peau était froide, ses lèvres presque bleues. Loïc jura tout bas. Il la porta dans la petite cabine, l'enveloppa dans une couverture en laine et alluma un vieux radiateur. Avec un bout de sa chemise, il nettoya la blessure. Elle gémit, sans ouvrir les yeux. À la lueur d'une lampe, il l'observa. Elle était jeune, avec un fin collier d'argent. Une riche, forcément, murmura-t-il, amer. Dehors, la tempête rugissait, mais il n'écoutait plus. Il surveillait son souffle, inquiet malgré lui. « T'as eu chaud », dit-il. Dans ces coins perdus, personne ne sauve les pêcheurs comme lui. Elle bougea un peu et chuchota. « Je voulais pas finir comme mon père. » Loïc sursauta, mais elle sombra à nouveau. Il s'adossa au mur, trempé, troublé. La mer grondait dehors. Dans la cabine, une inconnue vivait grâce à lui. Au matin, un soleil pâle perça les nuages. Loïc buvait un café tiède, assis près de la table. La fille dormait, emmitouflée. Puis, elle ouvrit les yeux, désorientée, regardant la cabine. « T'es en sécurité », dit Loïc, un peu brusque. « T'as vraiment eu de la chance. » Elle s'assit, grimaçant. « Je suis où ?» demanda-t-elle. « Sur mon bateau », répondit-il. « Et de rien. » Elle vit son pied bandé, un verre d'eau posé près d'elle. « Tu m'as sauvé », murmura-t-elle. « Je t'ai tiré de l'eau, » dit-il. « Te sauver, c'est à toi de le faire. »« Je m'appelle Maël, » dit-elle doucement. Loïc resta muet. « Tu peux rester 2 jours, le temps qu'on vienne te chercher. Touche rien sans moi. » Elle acquiesça. À midi, elle allait mieux et voulut aider. Loïc ricana, sûr qu'elle lâcherait vite. Mais non. Elle frotta le pont, fit un café pas mal, et posa des questions sur les filets. Quand il la vit nouer des cordes facilement, il fronça les sourcils. « T'as déjà fait ça ?»« J'ai étudié la mer, » répondit-elle. « J'ai bossé sur des bateaux. » Il ne dit rien, mais la vit autrement. Ce soir-là, près des rochers de Ploumanac, Maël voulut vérifier les casiers avec lui. « Ton pied est amoché, » grogna-t-il. « Je peux marcher, » dit-elle, têtue. Sur l'eau, ils virent une tortue de mer coincée dans un vieux filet. Avant que Loïc bouge, Maël enfila des gants, prit un couteau et plongea. « Tu fais quoi ?» lança-t-il, sautant derrière elle. Maël nagea calmement, coupa les cordes avec soin et libéra la tortue. Revenue à bord, essoufflée, elle demanda « Ça va ?» Loïc la fixa. « T'as géré, » admit-il. Elle sourit, un vrai sourire. « Je suis pas là pour rien. » Il regarda ailleurs, mais quelque chose en lui bougea. Peut-être qu'elle n'était pas juste une fille de riche. Maël resta plus longtemps. Le port était fermé après la tempête et les bateaux pour le continent tardaient. Loïc ne la pressa pas de partir. Elle respectait son silence, mais aidait partout. Cuisine, réparation, nettoyage.
Elle venait avec lui ramasser des déchets sur l'eau. Elle portait une vieille casquette à Loïc, les mains pleines d'ampoules, sans jamais râler. Un après-midi, la mer scintillait comme une vitre. Près des récifs, Maëlle repéra une tortue en détresse, encore piégée. Elle plongea sans attendre, gants et couteau en main. Loïc la suivit, surveillant. Elle bougea avec aisance, tenant la tortue doucement, libérant les cordes. La tortue nagea libre. Sur le bateau, trempé, ils s'assirent côte à côte. « T'es forte, » dit Loïc. Elle sourit. « J'ai appris à protéger la mer. » Il hocha la tête. « T'es pas celle que je croyais. » Ce soir-là, sur la plage de Trébeurden, un feu crépitait. L'odeur de sardines grillées flottait. Maëlle s'allongea sur le sable. Loïc fixa l'horizon. « J'adorais la mer avant, » dit-il. « Je voulais en vivre. J'étais bon, j'avais une bourse pour étudier à Brest. Mais mon père est tombé malade. J'ai dû rentrer, réparer le bateau, payer les factures. La mer est devenue un boulot, plus un rêve. » Maëlle écouta. « Moi, c'est l'opposé. J'ai grandi avec de l'argent, mais tout était décidé pour moi. La mer, c'est ma liberté. Ici, je suis juste moi. » Loïc la regarda. Elle ajouta « Mais personne me prend au sérieux. On voit juste la fille riche qui s'amuse. »« C'est pas un jeu pour toi, » dit-il. « C'est tout, » murmura-t-elle. Il acquiesça. On choisit pas toujours sa vague. Parfois, on rame pour pas couler. Ils se turent. Mais c'était un silence chaleureux, comme s'ils se comprenaient. Ils n'étaient plus le pêcheur fauché et la fille riche. Juste deux âmes, marquées par la mer. Un soir, Loïc triait des cordes quand la radio parla. Maëlle Dubois, fille d'un grand patron de Paris, disparue en mer. Il s'arrêta net. Dubois. Un nom lourd, connu. La radio répéta, recherche, récompense, photo. Il coupa tout et monta sur le pont. Maëlle défaisait un filet. Elle sourit, mais Loïc resta froid. « T'es Maëlle Dubois. » Son sourire tomba. « Loïc, je peux t'expliquer. »« Expliquer quoi ?» cria-t-il. « Que t'as menti. Que t'es pas une fille paumée, mais une riche connue. »« J'ai pas menti, » dit-elle doucement. « J'ai juste rien dit. »« C'est la même chose. » Il s'approche. « Tu m'as fait croire qu'on était pareil, que t'avais des galères. Mais t'as tout, toi. » Elle trembla, mais répondit. « Tu crois que l'argent rend la vie simple ? Mon père décide tout. Ma mère est plus là. J'essaie de faire quelque chose qui compte, et ici, avec toi, j'étais juste moi. » Loïc se détourna. « J'aurais dû deviner. T'es tout ce que j'évite, l'argent, les faux airs. Tu joues à la pauvre, puis tu rentres chez toi. »« C'est pas vrai, » murmura-t-elle. « C'est comme ça. » Elle sortit un collier qu'il lui avait offert, fait de coquillages polis. « Je pars demain. » Elle le posa sur une caisse et s'éloigna. Dans la cabine, elle pleura sans bruit. Loïc resta seul sur le pont, le collier comme un mur entre eux. La mer était calme, mais son cœur tempêtait. Maëlle partit à l'aube, sans un mot, dans un canot vers la côte. Loïc la regarda s'évanouir dans la brume, mâchoire serrée. Il ne cria pas son nom. Mais quand elle disparut, un vide pesa sur lui. À Paris, Maëlle retrouva son père. Grand, sévère, costume impeccable. « Tu nous as ridiculisés, » lança-t-il. « Plus d'escapades. Tu travailles pour l'entreprise maintenant. »« Je faisais quelque chose de vrai, » répondit-elle. Il ignora. « Grandis, Maëlle. » Loïc, lui, reprit sa routine. Pêche, filet, solitude. Mais la mer ne le calmait plus. Chaque vague parlait d'elle. Il évitait leur plage, gardait son collier. Tout semblait fade. Un soir, un colis arriva. Dedans, un carnet abîmé, rempli de dessins, mouettes, étoiles, leur bateau. Et des modèles. « Tu m'as montré la mer. Merci. Même si tu veux plus de moi, tu as tout changé. » Loïc lut longtemps. La mer semblait différente, comme si Maëlle voyait le même horizon. Des mois plus tard, il la revit. Elle marchait sur le quai de Paimpol. Sac simple, tresse dans les cheveux, bottes usées. « Je suis revenue, » dit-elle. « Pour la mer. Et pour ce qu'on a commencé. » Il croisa les bras. « Pourquoi ? » « Je veux aider.
Ton idée pour les enfants, les récifs, la pêche durable. Je peux payer. Avec l'argent des Dubois? Demanda-t-il. Non, le mien. J'ai vendu ma part de l'entreprise. Je suis pas là comme une riche. Je veux travailler avec toi. Il réfléchit une semaine, puis accepta. Maël loua une cabane près du village, travailla dur. Pêche, nettoyage, cours pour enfants. Loïc l'observait, prudent, mais elle gagna sa place. Lentement, ils se rapprochèrent, réparant des bateaux, plantant des algues. Mais un jour, un journal titra. La riche Maëlle sort avec un pêcheur pour sa pub. Des photos d'eux riant avec des enfants circulaient. On l'accusait de mentir, d'utiliser Loïc. Les villageois doutaient. Une femme lança « Tu t'es servi de lui ». Loïc resta silencieux. Plus tard, il dit à Maëlle « T'aurais dû savoir que ça tournerait mal ». « J'ai rien dit aux journaux », protesta-t-elle. « Ils nous ont trouvés. On nous fait plus confiance. »« Laisse-moi arranger ça », supplia-t-elle. Il secoua la tête. « T'as dit que t'étais plus une Dubois, mais le monde voit pas ça. Et moi, je sais pas qui t'es. » Elle partit cette nuit-là, en silence, les yeux mouillés. Maëlle ne retourna pas à Paris. Elle alla dans les îles bretonnes, sous un autre nom. Elle aidait à protéger les récifs, à rebâtir après les tempêtes. Elle parlait peu, travaillait beaucoup, cachant son histoire. Loïc pêchait seul. L'eau lui rappelait Maëlle. Le projet s'arrêta. Les enfants partirent. Un matin, une lettre arriva. Une invitation à parler dans une conférence à Brest sur la mer. Il n'avait rien demandé, mais y alla. Sur scène, face à une foule, il plia le discours préparé. « J'étais pas censé être là, dit-il. Je suis juste un pêcheur. Mais quelqu'un m'a appris que la mer peut encore m'enseigner. Je l'ai pas cru. J'avais peur. » Mais elle avait raison. Il parle des matins à nettoyer, des tortues sauvées, d'une femme qui aimait la mer plus qu'un hôtel de luxe. Je l'ai repoussé. Je pensais me protéger. Mais j'ai coulé dans le silence. Dans l'ombre, Maëlle écoutait, émue. Elle était venue en secret, mais ses mots la touchèrent. Elle pleura, d'espoir. Un an plus tard, Loïc était sur une plage près de Paimpol pour un événement. Apprendre à nager aux adultes. Il portait un sifflet, aidait, souriait. Il avait changé grâce à elle. Puis, il la vit. Maëlle, pieds nus, robe légère, marchant vers l'eau. Elle sourit, confiante. Il s'avança. « Je savais pas si tu viendrais, » dit-il. « Je savais pas si tu voudrais de moi, » répondit-elle. Il regarda les nageurs. « T'as fait tout ça, » dit-elle. « Non, on l'a fait, » corrigea-t-il. « T'étais le vent quand j'étais immobile. » Elle pleura un peu. Il prit sa main. « J'avais peur de pas être assez pour toi. »« Et moi ? Peur que tu regardes jamais en arrière, » dit-elle. Ils entrèrent dans l'eau, jusqu'à la taille. « Si je dérive encore, » murmura-t-il, « je veux que ce soit vers toi. » Elle acquiesça, pleurant. Ils se tinrent, front contre front, la mer douce autour d'eux. Les vagues chantaient. Les enfants riaient. Et là, entre hier et demain, Loïc et Maëlle se retrouvèrent. Pas parce que la mer les avait sauvés, mais parce qu'ils avaient choisi de nager ensemble.